Pemirsa Renggala Awuku Pungkuran dan Pasar Nyihnayang, penedunan kasus anyar harian. Kahanan inucap mawasana ring kewentenan genah pesirapan utawi bor ring RS sane sampun ring sor 50%. Yening sayang ring nasional bor RS ring Denpasar kantun ageng. Anut ring data Kementerian Kesehatan bor RS sampun tedun kantos kalih dase persen. Manut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar Idewa Gederai, selami pemargin PPKM level 4, kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar sampun kauningin nedunang. Kasus positif nerus nedun, saking 300 dados 100 kasus ring tanggal 6 September, taler kauningin wantah petang dase sia kasus, saking sadurung nyani. Tios kauningin penedunan kasus positif harian, wilangan pasien kenak taler sayan mawawah. Ringkali kantos 3 wuku ungkuran, pasien kenak harian ngelangkungin kuentenan kasus positif. Ringkahanan tedun nyani kasus positif harian puniki, ngawinang bed okupansi rit bor ring genah isolasi terpusat isoter, wiadin ring rumah sakit ring Denpasar taler nedunang. Deurai ngewadarang rata-rata bor isolasi rumah sakit, sanewenten ring Denpasar kauningin tedun, tur rauh mangkin wantas timan, sekutus persen. Anut saking data, kauningin ring RSUD Wangaya saking siadase 4 genah pasirepan, sani keanggen wantas seket utawi seket 3,19%, raris ring ICU, saking roras bed, sani keanggen petang bed utawi 3,3%. Dadesnya nih wilangan bed isolasi ring samian rumah sakit ring Denpasar inggih punike 700 ulung dase kutus bed tur sanewau keanggen wantah 306 likur bed raris ring ICU saking 107 dase siki bed keanggen wantah sia dase 4 bed. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.